Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sore teman-teman semuanya Semoga teman-teman semuanya dalam keadaan Sehat walafiat selalu ya Nah pada kesempatan hari ini saya akan berbagi Video moga-moga berguna Dan bermanfaat buat teman-teman semuanya ya Ya barangkali diantara Teman-teman semuanya terutama yang tidak Mempunyai dokumen yang dulu pendaftaran Maiz sejahteranya dengan menggunakan KTP maupun ya Dokumen apa saja kakak misalnya Yang biasanya di, di dalam maiz sejahteranya Itu tidak ada tertera sijil ya baik untuk vaksin pertama maupun vaksin yang kedua nanti kita akan coba mencari jalan supaya vaksin itu keluar di aplikasi My Sejahtera ya karena ini ada salah satu teman kita yang sudah vaksin melakukan vaksin yang pertama akan tetapi dia di aplikasi My Sejahtera itu tidak muncul tertera sijil vaksinnya ya kalau vaksin yang pertama itu biasanya warnanya putih ya, jika sudah mengambil vaksin kedua maka uh, Sejil yang keluar berwarna kuning ya, kita akan mencoba uh, karena biasanya dulu kita menggunakan nomor KTP atau KK ya, tapi buat teman-teman yang sudah mempunyai SPLP, sudah mengambil di KPR, misalnya, dan di situ teman-teman sudah mempunyai dokumen ya, jadi teman-teman bisa mengganti nomor KK atau nomor KTP tersebut dengan menggunakan uh, SPLP yang diterima dari. KPRI ya nanti kita akan tunjukkan bagaimana cara mengganti nomor dokumen e, juga bisa mengganti nomor telepon misalnya ya e, ikuti saja terus jangan di skip dan jangan dipotong-potong ya supaya teman-teman bisa yang tidak tertera sigil my main sejahteranya sicil vaksinnya di aplikasi metra selamat menyaksikan Oke langsung saja teman-teman buka aplikasi My Sejahtera Usahakan versi dari aplikasi ini sudah yang terbaru ya Untuk mengeceknya teman-teman silakan langsung saja buka Play Store, kemudian di situ teman-teman tekan My Sejahtera. Jika ada tulisannya update atau kemas kini, teman-teman kemas kini terlebih dahulu ya. Jika sudah dalam versi terbaru, langsung saja teman-teman buka. Nah, di sini teman-teman tutup terlebih dahulu ya, jika dalam bahasa Melayu. Kalau sudah terbuka, teman-teman tekan profil di bagian ini ya teman-temannya. Tekan yang garis-garis atas, kemudian tekan garis tiga atas sebelah kanan ya nah disitu teman-teman tekan butiran pribadi saya nah di sini ya untuk tarik lahirnya teman-teman sesuaikan ya teman-teman sesuaikan ya seperti ini kalau sudah sesuai ya teman-teman tekan down setelah itu jika teman-teman nomornya itu tidak sama atau pengen diganti teman-teman langsung tulis ya LP yang baru teman-teman terima ya kalau sudah teman-teman tekan simpan ya setelah itu teman-teman kembali pilih di My Sejahtera di sebelah kiri ya di yang ada gambarnya rumah teman seperti itu kemudian teman-teman tekan help teman-teman tekan mula selanjutnya teman-teman geser ke atas ya Nah, di sini ada tulisan A, B, C, teman-teman baca terlebih dahulu sesuai dengan keinginan teman-temannya. Di bagian C ini saya ingin mengemas ini nama ya, paspor atau ID pengguna atau memadamkan akun ya kita tekan terlebih dahulu C. Nah, di sini teman-teman ya, saya ingin menukar nama dan paspor. Langsung saya ingin menukar uh, ID pengguna teman-teman masukkan ya di pengguna ini ada dua pilihan ada yang menggunakan nomor dan ada yang menggunakan email ya kalau sudah teman-teman tekan seterusnya dan di sini ya teman-teman ketikkan nomor telepon setelah itu alamat email teman-teman masukkan alamat email yang bisa dihubungi maksudnya setelah itu tekan hantar nah di sini kalau sudah terima kasih karena menghubungi Ya. setelah itu teman-teman kembali ke awal dan lakukan seperti tadi. teman-teman langsung tekan mula. nah di sini bagaimana uh, kami boleh membantu anda teman-teman geser ke atas. dan yang bagian M ya saya telah divaksin akan tetapi sejil digital diada ada dalam halaman profil ya teman-teman tekan saja ya tunggu sehingga halaman webnya berubah ya nah sini butiran-butiran yang harus teman-teman isi ya teman-teman tekan ID atau nomor telepon teman-teman nah kemudian sekali lagi teman-teman uh, pilih seperti ini harus sama ya kalau sudah ya teman-teman masukkan email yang dapat dihubungi teman-teman ya. Setelah itu teman-teman tekan seterusnya ya. Nah, di sini teman-teman pilih untuk dos yang keberapa yang dia ada sejil ya. Jika teman-teman enggak menerima ya teman-teman bisa tekan C atau dos yang keduanya saja yang belum ada teman-teman tekan B. Jika teman-teman dos yang pertama maka tekan A ya. Tekan A, seperti ini, seterusnya teman-teman, selanjutnya teman-teman tekan -teman terusnya ya. Dan di sini adalah maklumat yang harus teman-teman isi dengan betul. Masukkan nomor paspor atau SPLP. Setelah itu, masukkan nomor telepon. Kalau sudah, jenis vaksinnya, vaksin apa, teman-teman, sesuaikan ya. Kemudian, untuk tarik vaksinasi, dus yang pertama atau yang kedua, itu berapa, teman-teman. Ingat-ingat uh, ya, itu ada di dalam kartu vaksinasi ya. Seperti itu contoh untuk negerinya, teman-teman. pilih negeri di mana teman-teman mengambil vaksin ya. Contohnya di sini adalah kita pilih uh, wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Sedangkan yang terakhir, pusat vaksinasi dus yang pertama, atau dus yang kedua, atau pusat vaksinasi dus yang pertama, karena kita minta cicil dus yang pertama ya, kita tekan saja. Nah, di sini banyak ya teman-teman ya. Teman-teman pilih dan tekan secara pelan-pelan saja ya. Karena ini banyak teman-teman. Jadi, teman-teman harus teliti untuk mencari tempat di mana dulu teman-teman mengambil vaksin ya. Nah, kalau sudah ketemu teman-teman, ini contohnya dulu mengambil vaksin di CIDP Convention Center ya teman-teman langsung tekan saja. Nah kalau sudah teman-teman tekan seterusnya. Untuk langkah yang terakhir ini kita akan masukkan dari kartu vaksinasi COVID-19 dan tekan file. Kita cari ya. Ini contohnya ini filenya ya kita pilih. Nah seterusnya kemudian tekan hantar. Nah, ini adalah maklumat Anda telah disalurkan kepada pihak berkuasa. Maklumat vaksinasi Anda akan dikemas kini di aplikasi My Sejahtera selepas pengesahan. Nah, ini kita akan tunggu ya, teman-teman, untuk pengesahannya besok. Oke, okay. tapi ya, teman-teman, cara untuk merubah nomor dokumen di aplikasi My Sejahtera, semoga uh, akan keluar. Sejujurnya, nanti kita akan tunjukkan semoga tutorial cara mengganti nomor paspor dan ya, nomor dokumen kita di aplikasi masyarakat tadi berguna buat teman-teman semuanya selamat mencoba selamat beraktifitas, semoga teman-teman semuanya sehat walafiat selalu saya akhiri kita akan berjumpa kembali di video yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh